Kadim şehir, peygamberler diyarı Kudüs'e hoş geldik. İsrail'e, Tel Aviv ve Ben Gurion havaalanına geldik. Tabii hedef burası değil aslında, Kudüs'e yola çıkacağız. Kudüs'e nasıl gideceğiz? Arkamda gördüğünüz tren istasyonu var. Hemen havaalanından çıktığınız gibi. Tren istasyonundan saatte bir trenler kalkıyor. Kudüs'e gidebiliyorsunuz. Bunun dışında seçenek var mı? Taksiler varmış, bir de taksi dolmuşlar varmış. Ama onlar birazcık daha pahalı. Bir de bir ek, Cuma günü gelirseniz saat 2'ye kadar Şabat'tan dolayı sadece tren var. Sonrasında gidemezsiniz. Bu Old Town'da 4 tane mahalle var buranın. Müslüman mahallesi, Yahudi mahallesi, Ermeni mahallesi ve Hristiyan mahallesi. Özellikle alışveriş yapmak istiyorsanız envai çeşit eşya bulabilirsiniz. Müslüman mahallesine girdiğiniz zaman tabii sağda solda birçok Arapça müzik duyuyorsunuz. Girdiğinizi anlıyorsunuz yani. Bir de tabii baklava tarzında tatlıcılar çok fazla var. Ha bir de dikkatimi, bu arada döner var arkamda. Döner demiyorlar buna ama döner de satılıyor bol bol, kebap satılıyor bol bol. Yiyecek bulabilirsiniz. Dikkatimi çekti. Girişte ve birçok sokakta tabii İsrail polisi var. İsrail polisi sert Filistinlere karşı. Yani onları çağırıp kimlik kontrolü vesaire yaparken hakikaten gayet sert davranıyor. Hristiyan mahallesinde yüzlerce yıllık pazarlar var. Kapalı çarşı benzeri pazarlar. Bir tık daha düzenlisi diyebiliriz. Ve bol bol özellikle Hristiyanlığa dair hediyelik eşyalar satıyorlar. Özellikle İsa'nın doğumu ve yaşamıyla alakalı ahşap işlemeler oldukça güzel. Kudüs eski şehrinin içinde acıktığınız zaman önerebileceğiniz bir restorana geldik. İsmi Lina. Humusu, falafeli ve baba ganuşu meşhurmuş. Hakikaten ben tattım. Hepsi de çok lezzetli. Mutlaka gelin, nefes alın burada. Yeni mahallelerde dolaşırken birçok hediyelik eşya dükkanı var. Bunlardan bazılarında Çiniler satılıyor. Çini biliyorsunuz Osmanlı'dan gelen bir gelenek. Kubbetü Sahra'daki Çinileri yapmaya geldiği zaman Osmanlı buraya atölyeler açıyor. O atölyelerden gelen biz hala da Kudüs'te Çinilerden yapılma hediyelik eşyalar bulabiliyorsunuz. Şairin söylediği gibi yerin göğe en yakın olduğu yerdeyiz. Mescid-i Aksa'ya geldik. Aksa uzak anlamına geliyor. Yani uzaktaki mescide geldik. Burası İslamiyet açısından Allah'ın kutsal saydığı iki bölgeden biri. Bir tanesi Kabe, birisi ise burası. Aynı zamanda Hz. Muhammed'in mutlaka gidilmeli dediği 3 mescitten biri. Medine, Mekke ve burası. Böylesine önemli bir nokta. Bilindiği üzere Hz. Muhammed Burak ismi verilen bir atla beraber İsra adı verilen bir yolculukta buraya geliyor. Buraya geldikten sonra en başta şu arkamda gördüğünüz bölgede peygamberlerin tamamı onu karşılıyor. Ve şu an üzeri örtülmüş olan yapının içine girerek, daha doğrusu o bölgede namaz kıldırıyor bütün peygamberlere. Bütün peygamberlere namaz kıldırdıktan sonra ise ilerliyor ve muallak taşı adı verilen taşın üzerinden son adımını oraya atarak göğe yükseliyor. Göğün 7 katını görüyor. Cennet ve cehennemi görüyor ve bizzat Allah-u Teala ile görüşüp namaz emri iniyor. Bunun adına zaten bildiğimiz üzere Miraç deniyor.
Hz. Muhammed'in vefatından sonra Hz. Ömer Kudüs'ü fethediyor. Fethettiği gibi de buraya geliyor. Daha doğrusu kutsal kilisenin rahibine Yahudilerin ibadet ettiği bölgeye götürmesini istiyor kendine. Sonra buralarda dolaşırken bir anda duruyor ve evet ben burayı tanıdım. Hz. Muhammed'in bize tarif ettiği bölge burasıdır diyor. Etraf çöplüklerle dolu, çöpleri temizletiyor ve ortaya mukaddes taşı adı verilen ya da muallak taşı adı verilen taş ortaya çıkıyor. Tabii o dönemde hem Hz. Muhammed buraya geldiği zaman hem de Hz. Ömer geldiği zaman bu bölgede hiçbir yapı, hiçbir bina yok. Bu binaların tamamı sonradan yapılmış. Bu arada bir parantez de açmam lazım. Mescid-i Aksa'da izledim. Arka tarafta yapıyı görüyorsunuz ve dolayısıyla arkadaki yapıyı Mescid-i Aksa sanabilirsiniz. Hayır. Arkadaki yapının adı Kubbetü's Sahra. Bu bölgenin adı Mescid-i Aksa. Binalardan bağımsız bir şekilde buradaki binaların tamamını kapsayan yer Mescid-i Aksa'dır. Arkamda gördüğünüz yapı ise az önce bahsettiğim mukaddes taşın üzerine inşa edilmiş olan bir mescittir. En başta Hazreti Ömer bir mescit, daha basit bir mescit olarak inşa ettiriyor. Daha sonra ise Emeviler döneminde buraya daha büyük bir yapı yapılıyor. Zaten Sahra, Kubbetü Sahra dediğimiz konuda taşın üzerindeki kubbe anlamına gelir. Şu an üzerinde gördüğünüz mavi çiniler ise Kanuni Sultan Süleyman tarafından Mimar Sinan'a yaptırtılıyor. Hatta bahsetmiştim zaten ilk Çinli atölyeleri de bu yüzden burada kuruluyor, Filistin'de kuruluyor. Tabii üstündeki kubbeli yapı ise 1990'lı yıllarda Ürdün tarafından 40 kilo altında kaplanıyor ve günümüze geliyor. Bütünde zaten ziyaret edeceğiz, muallak taşını da kapsıyor. Bu arada birkaç bilgi daha vereyim. Buranın kontrolü Ürdünlerde. Yine 90'lı yıllarda yapılan bir anlaşmayla Ürdünlere devredilmiş durumda. Girişte Ürdün'e ait polisler ve askerler bekliyorlar. Girerken de size Müslüman olup olmadığınızı soruyorlar. Buraya çünkü sadece Müslümanlar girebiliyor. Hatta çok ikna olmazlarsa, bize niyeyse ikna olmadılar, birkaç dua sordular. Fatiha, İhlas biliyor musunuz gibisinden. O kontrolden geçtikten sonra buraya girebiliyorsunuz. Kubbetü's Sahra'nın ortasında muallak taşı bulunuyor. Yani Hz. Muhammed'in miraca yükseldiği taş. Aslında taş diyorum da taş değil. Bir kaya, daha da ötesi bir mağara. Hatta zaten girip buradan arkamdaki girişten mağaranın içine de girebiliyorsunuz. Tabii İslamiyet için öneminden bahsettim. Diğer dinler için önemi yok mu? Var. Hristiyanlığa göre Mesih gökyüzünden yere indiği zaman yeniden bu kayanın üzerine gelecek. Bu kayanın üzerinde elinle kılıçla adalet dağıtacak. Yani insanları cennet ve cehenneme gönderecek. O yüzden Hristiyanlar bu taşa Adalet Kayası adını vermişler. Yahudilere göre Hazreti İbrahim oğlu İshak'ı bu kayanın üzerinde kurban etmeye çalıştı. Aynı zamanda Hazreti Adem dünyaya ilk bu kayanın üzerine indi. Ayrıca Yahudilere göre dünya zaten bu kaya üzerinde kurulmaya başladı. Yani buraya köşe taşı diyorlar. Allah ilk bu kayayı yarattı. Daha sonra bu kayadan genişleyerek bütün dünyayı yarattı. Dolayısıyla bütün dinler için inanılmaz önemli bir nokta. Bu arada bir bilgi daha vereyim. Hristiyanlar için de önemli olduğunu söylemiştim. Özellikle burası Hristiyanların kontrolü altındayken Hristiyan hacılar buraya gelip bu kayadan parçalar alıp Avrupa'da satıyorlarmış altından bile değerli fiyatlara. Yine Mescid-i Aksa'nın içinde siyah kubbeli bir yapı var. Neresi orası? Kıble Mescidi. Kıble tarafına inşa edildiği için bu isim konulmuş. Gene Emeviler inşa etmiş, Arap mimarisiyle inşa edilmiş bir yer. Ben çok beğendim. Çok ferah, çok geniş. Gerçekten içinde vakit geçirmekten keyif alacağınız bir nokta. Amazing grace, how sweet the sound. Via Dolorosa yani Çile yolundayız. Nedir Çile yolu?
Hazreti İsa'nın idama mahkum edildiği, sonra sırtında haçla çarmıha gerilmeye yürüdüğü yolun adı. Hristiyanlar buraya gelip bu yolu kat ediyorlar. Amaç ne? Hazreti İsa'nın çektiği acıları bir nebze de olsa tadabilmek, onu içselleştirebilmek, onu anlayabilmek. Bu yol boyunca onlarla beraber yürüdükten sonra burada bulunan, İncil'de de anlatılan 14 noktanın ziyaretinin ardından Hristiyanlar hacı oluyorlar. Biz bu noktaların en başındayız. Hikaye şu, Hazreti İsa buraya gelip Tanrı'nın oğlu olduğunu söylüyor. Tabii yeni bir din getirdiği zaman, yeni kurallardan bahsettiği zaman buradaki Yahudi din adamları tarafından büyük tepkiyle karşılaşıyor. Hatta Yahudi din adamları halkı da arkasına alıyor ve onu cezalandırmak istiyor. Ama burada Roma yönetimi var. Dolayısıyla bir Roma valisi var. Onların kendi başlarına cezalandırma etkisi yok. Roma valisinin ceza vermesi lazım. Bir gece Yahudi din adamları İsa ve arkadaşlarını tutukluyorlar. Hatta tutuklamakta kalmıyorlar, bir takım işkencelere maruz bırakıyorlar. İşkencelerin ardından sabah olduğu zamansa Roma valisinin huzuruna çıkartılıyor. Nerede çıkartılıyor? Tam olarak burada. Roma valisi aslında İsa'yı suçsuz buluyor. Suçlamak istemiyor ama bir yandan da halkın büyük öfkesi var. Bir ceza vermek durumundadır. Bir süre dirense de en son direnci kırmanın bir yolunu buluyor. Yol da şudur. Şurada ileride bulunan bir kemiğin üstüne çıkıyor ve diyor ki ben her yıl bildiğiniz üzere bir suçluyu bağışlamaktayım. Şimdi yanımda 2 tane suçlu var. Birini siz seçeceksiniz ve onu bağışlayacaksınız. Roma valisi kendine güvenerek İsa'nın yanındaysa diğer suçluyu bir katilden seçmektedir. Onun düşüncesine göre halk katilin bırakılmasını istemeyecektir. İsa özgür kalacaktır ve bu baskıyı kırmış olacaktır. Ama halk çok net bir şekilde katilin serbest bırakılmasını istiyor. Hz. İsa'nın çarmıha gerilmesini istiyorlar. İşte bu noktada da Hz. İsa idam cezasına çarptırılıyor. Birinci nokta burasıydı. Şimdi ikinci noktaya doğru geçeceğiz. Geçmeden az önce bahsettiğim gibi İncil'de her noktadan bahsediliyor, anlatılıyor. Birinci nokta şöyle anlatılıyor. Canım ölüm derecesinde kederli. Burada kalın ve uyanık durun. Yine sarayın bahçesinde bulunan benzer bir noktadayız. İkinci noktadayız. İsa idam cezasına çarptırıldıktan sonra hemen buraya getiriliyor. Ve oldukça büyük ahşap bir haç onun omzuna yükleniyor. Çarmıha geleceği haçtır bu. Tabii yolu onunla beraber yürüyecektir. Bu arada bir dipnot. Buraya gelen hacılar da, hacı olacak Hristiyanlar da İsa'yı daha iyi anlayabilmek için omuzlarında haçla dolaşıyorlar. Bunu da zaten yollarda görebilirsiniz. I first believed. Çile yolunun en sonu Golgota tepesine geldik. Hz. İsa buraya getiriliyor. Önce kanlar içerisindeki elbiseleri çıkartılıyor. Hatta çıkartıldığı için kapanan yaralar tekrardan açılıyor ve kanamaya başlıyor. Daha sonra ise burada bulunan tepede çarmıha geliniyor. Evet, şu anda arkamda bir kilise var. Kutsal Kabir Kilisesi ya da Kıyamet Kilisesi olarak da adlandırılıyor. Tabii baktığı zaman da burası bir tepelikmiş. O tepeliğe Hz. İsa çarmıha gerildiği için buraya kilise yapılıyor. Peki sonraki adımda ne yapılıyor? Hz. İsa çarmıha gerildikten sonra bir süre o şekliyle bırakılıyor. İnsanların göz önünde tabii ki. Bir süre bekledikten sonra ise ruhunu teslim ediyor. Öldükten bir süre sonra arkadaşları ve Hz. Meryem onu çarmıhtan indiriyorlar. İndirdikten sonra bir musalla taşında önce bedenini yıkayıp sonra gene burada bulunan bir mağaranın içerisine onu gömüyorlar. Zaten kilisenin içine girdiğiniz zaman bu anlattığım hikayedeki her nokta görülüyor. Şöyle arkamda bir kuyruk var. O kuyruğun tepesindeki alanda Hz. İsa'nın çarmıha gerildiği alan. Şu arka tarafıma bakacak olursanız ise insanlar eğilip öpüyorlar hatta yeri. Hz. İsa'nın bedeninin yıkandığı nokta. Arkasındaki resimlerde de zaten bu anlatılıyor. Biraz daha içeri doğru girdiğiniz zamansa Hz. İsa'nın mezarı bulunuyor. Tabii Hz. İsa'nın mezarı diyorum. Hz. İsa öldükten sonra inanışa göre o gecenin sabahında mezar açıldığında boştur. Çünkü Hz. İsa göğe yükselmiştir. Ne zamana kadar göğe yükselmiştir? Kıyamete yakın bir dönemde yeniden buraya gelinceye kadar göğe yükselmiştir. Tabii bu Kutsal Kabir Kilisesi'nin başka bir hikayesi daha var. Şu arkamda gördüğünüz, yukarıda gördüğünüz merdivenin hikayesi. Bu kilisede birçok farklı Hristiyan mezhebi
egemen olmaya çalışıyor. Daha doğrusu buranın temizliği, idari işlerini vesaire alıp daha fazla sevap kazanmak istiyorlar. Ama bu çekişme tarihte birçok noktada ciddi kavgalara dönüşüyor. Hatta ölümlerle sonuçlanıyor. Yine 1856'ydı zannedersem, o tarihte burada temizlikle alakalı ve bölünmeyle alakalı bir kavga çıkıyor. Onlarca kişi ölüyor Osmanlı yönetimi altındayken. Halife Abdülmecit ise bir ferman gönderiyor. Olaya el attığını, burada bir statüko ilan ettiğini ve bundan sonra burada en ufak değişiklik yapılırken bile Osmanlı ona yeni olacağını, aynı zamanda da bütün mezheplerin bir araya gelip ortak karar vermesi gerektiğini hükmediyor. Tam bu ferman okunurken yukarıdaki merdivende buradaki kişilerden bir tanesi temizlik yapmaktadır. Osmanlı'dan habersiz taş oynatılmayacak fermanı üzerine hızlıca merdivenden indirilir, temizlik yarım bırakılır. Ama daha sonraki süreçte ise bir süre merdiven burada kalır. Sonrasında ise bu statükonun simgesi haline gelir. Yaklaşık 180 yıldır arkada gördüğünüz ahşap merdiven aynı yerinde bekliyor. Burada Hristiyan mezhepleri arasındaki kavgalardan bahsettim. Bu sebeple Selahattin Eyyubi zamanından beri bu kilisenin anahtarları iki Müslüman ailede duruyor. Her gün kiliseyi açıp kapanma işlemlerini o iki Müslüman aile yapıyor. Hatta bayağı bir seremoniyle, Osmanlı döneminden kalan kıyafetlerle gelip bu kiliseyi açıp kapatıyorlar. Şimdi yine dünyaca ünlü bir noktadayız. Ağlama duvarının önündeyiz. Ağlama duvarı nedir? Arkamda gördüğünüz yapı, hatta gördüğünüz üzere birçok Yahudi de gelmiş şu anda burada yüksek sesle dua ediyor. Bazıları ağlıyor ve Yahudiler için çok kutsal bir nokta. Nedeni ise şu, burası aslında vakti zamanında yapılmış olan Süleyman Mabedi'nden kalan tek parça. Hatta hikayeye baştan başlayayım. Hazreti Davut bu bölgeye geliyor, Yahudi kavimlerini birleştiriyor ve daha sonra Kudüs'ü fethediyor. Fethettikten sonra ise ahit sandığını buraya getirerek burada onu koruyabileceği bir mabet inşa etmek istiyor. Ahit sandığı nedir? İçinde Yahudinin 10 emri, en önemli emirleri olan 10 emri ve Hazreti Harun'un asası olan, aynı zamanda da inanışa göre mucizevi güçleri olan bir sandıktır. Mucizevi güç dediğimde bu sandığa hakim olan bütün dünyaya hakim olacağına inanılıyor. Bu sandığı buraya getirdikten sonra üzerine mabet inşa etmeye karar veriyor. Ancak Tanrı diyor ki sen bu süreçte çok fazla kan döktün. Sen inşa edemezsin ama oğlun inşa edebilir. Oğlu kimdir? Hazreti Süleyman. Hazreti Süleyman burada müthiş bir mabetin inşasına başlıyor. Hatta inşasında Masonluğun da kurucusu olarak adlandırılan Hieromus da yapıyor. Bu arada İslam'a göre bu inşa bu kadar büyük bir mabeti Hazreti Süleyman cinleri kullanarak yaptırmıştır. Mabet bittikten sonra söylendiği gibi mukaddes odası içerisinde ahit sandığı saklanıyor. Yüzyıllar boyunca Yahudilerin dünya üzerindeki merkezi burası oluyor. Ancak daha sonra Yahudiler Babil Krallığı'nın yönetimindeyken çıkan bir isyanda Babil Kralı Nebukadnezar buraya geliyor ve mabedi tamamen yıkıyor. Hatta yıkmakla kalmıyor, aynı zamanda Yahudileri de buradan sürüyor. Bu sürüş ve yıkımdan sonra ahit sandığı kayboluyor, bir daha da bulunamıyor. Ancak bir süre sonra Yahudiler buraya tekrar geri geliyorlar. Tekrar yerleşiyorlar Roma İmparatorluğu döneminde ve buraya ikinci mabedi inşa ediyorlar. Eskisi kadar gösterişli midir tartışılır ama Kral Herod zamanında onun da sınırları oldukça genişletiyor ve uzun süre ikinci mabette ibadetlerini yerine getiriyorlar. Ancak yine çıkan bir isyan sonrasında bu sefer Roma İmparatorluğu tarafından ikinci mabette yerle bir ediliyor. Ve zaten bu mabetlerden geriye kalan tek parça da arkadaki parçamız. Tabi burada önemli bir detay var. Bazı Yahudiler Mesih'in tekrar gelmesi ve Tanrı'nın yeryüzündeki nurunu tamamlaması için bu mabedin 3. kez inşa edilmesi gerektiğine inanıyor. Tabi burada çelişen konu ise şu, mabedin ana alanı Mescid-i Aksa ile kesişiyor. Dolayısıyla Mescid-i Aksa ayaktayken 3. mabedi inşa etmek pek de mümkün değil. Tabi bu da çatışmaları getiriyor yanında. Bu arada tabii sadece Yahudiler için mi önemli burası? Hayır. Müslümanlar için de önemli. Hz. Muhammed Miraç'a giderken atı, bineği buraya bağladığına inanılıyor. O yüzden buraya aynı zamanda da Burak Duvarı deniliyor. Bu arada görünüyor bilmiyorum, kafamda da bir kipa var. Çünkü Yahudi yerleşim yerlerinde bir ibadet alanına girerseniz mutlaka kafanıza kipa takmanız gerekiyor. Saçınızın 1/3 eğer erkekseniz örtülmesi gerekiyor.
Kudüs'teyken tabii birazcık bu İsrail-Filistin meselesinin geçmişinden başlayalım. Tabii çok geriye dönmek lazım. Birincisi Yahudiler şunu söylüyorlar. Diyorlar ki bu topraklar bize vaat edilmiş topraklar. Neden böyle bir şey söyleniyor? Hazreti Musa Mısır'dan buraya göç ederken Tanrı Musa'ya bu toprakları göstererek bu topraklar sana ve kavmine vaat edilmiştir. Bu topraklar senindir diyor. Dolayısıyla Yahudilerin iddiası bu topraklar bize bizzat Tanrı tarafından verildi diye. Tabii çok uzun yıllar boyunca burada yaşamışlar ama 2 defa sürülmüşler ve neredeyse 2000 yıl boyunca başta Avrupa olmak üzere başka ülkelerde bölük pörçük bir şekilde yaşamış Yahudiler. Geri dönüş nasıl oluyor? Aslında hikaye ilk Napolyon'la başlıyor. Napolyon burası Osmanlı Devleti altındayken burayı karıştırabilmek, Osmanlı'yı zayıflatmak adına bir Yahudi devleti fikrini ortaya atıyor. Başarılı olamıyor, yeniliyor Napolyon. Arada bir zaman geçtikten sonra bu sefer İngilizler aynı fikirle çıkıyorlar. Neden? Hem Mısır valisi var iyi yükselen, onu durdurmak istiyorlar. Hem de hasta adamın daha doğru parçalanması için. Tabi buna paralel Theodor Herzl bir kitap yazıyor, Yahudi Devleti. Yüzyıllardır ayrı ayrı yaşayan ve dolayısıyla kıyıma uğramış, sürgünlere uğramış, soykırımlara uğramış Yahudilerin hür, özgür ve sağlıklı yaşayabilmesi için bir devlet ihtiyacı olduğu fikrini ortaya atıyor. Bu devlet ihtiyacından sonra ise buraya daha fazla Yahudi gelmeye başlıyor. Özellikle Rothschild gibi iş adamları buralara Yahudilerin dönüşünü teşvik ediyorlar. Ve zaman içerisinde sayıları hızla artıyor. Bundan sonra işler daha da ivme kazanıyor. Daha fazla Yahudi buraya yerleşmeye başlıyor. Ve yerleşmeye başlıyor diyorum, nasıl yerleşiyorlar? Çok basit. Buraya gelip, hani bilinen bir hikayedir, Filistinlilerden toprak satın alıyorlar. Yavaş yavaş burada bir toplum yeşermeye başlıyor. Ama bir yandan dediğim gibi İngilizler süreçlere devam ediyor. Ve Osmanlı yıkıldıktan sonra buraya İngiliz mandası yanlarında bir Yahudi birliğiyle beraber giriyor. İngiliz mandası altındaysa şöyle bir karar alınıyor. Deniyor ki direkt Yahudi devleti kurulmasın. Önce İngiliz mandasını da biz destekleyelim. Koşullar elde edildiği zaman bu devlet burada kurulsun. O manda boyunca inanılmaz haklar veriliyor. Buradaki Yahudiler İbranice okullar açıyor, kendi elektrik su kurumlarını kuruyor. Hatta en son kendi ordularını dahi kuruyorlar. 1920'li yıllardan bahsediyorum. Tabii bir yandan durum böyleyken bir yandan da burada artık Osmanlı'dan ayrıldığı için bir Arap devleti kuruluyor. Kralı ise Faysal, daha doğrusu Veliaht Kralı, Kral Faysal. Hatta burada kapılardan birine ismini vermişler. Kral Faysal 1. Dünya Savaşı sonrasında Paris'te, Paris Barış Anlaşması'nda bir sözleşme imzalıyor. O da şudur, burada bir Yahudi devleti kurulacak, karşılığında da Orta Doğu'da Araplara daha fazla toprak verilecek. Yani direkt olarak buradaki devlet kralının, buradaki İsrail devletine izin veren imzalı bir sözleşmesi var aslında. Hatta o Kral Faysal'ın Türklerle alakalı da görüşleri şu şekilde, diyor ki yüzyıllardır burada Türkler vardı. Türklerin entrikaları nedeniyle Yahudiler ve Araplar birbirlerine düşman oldular. Halbuki Türkler olmasaydı her şey güzel olacaktı. Artık onları gönderdik. Bundan sonra Yahudi ve Arap toplumunun dostluğu başlayacaktır diyor. Sonuç ortada zaten. Bu imzaların ardından artık işte resmiyet kazandığı için dolayısıyla burada fiili bir devlet oluşmaya başlıyor. Tabii 2. Dünya Savaşı'ndan sonra, Büyük Soykırım'dan, Holocaust'tan sonra daha fazla Yahudi buraya gelip yerleşiyor ve fiili İsrail devleti daha da genişliyor. Sıkıntı ne zaman oluyor? 1967 yılında Arap komşuları bu durumdan rahatsız oluyor. Ürdün, Suriye, Mısır başta olmak üzere diğer Arap devletlerinin de desteklemesiyle İsrail'e karşı bir savaş başlatılıyor. Yani oldukça kalabalık bir Arap birliği İsrail'e karşı, yeni kurulmuş İsrail'e karşı savaşa giriyor. Ve kağıt üstünde baktığımız zaman çok böyle haksız bir savaş gibi, daha doğrusu şartların eşit olmadığı bir savaş gibi. Savaş 6 gün sürüyor. 6 günde net bir sonuçta İsrail savaşı kazanıyor. O savaşı kazandıktan sonra daha önce Birleşmiş Milletler'de de kabul edilen topraklarını birazcık genişletiyor. Hatta genişlettiği toprakların bir kısmından geri de çekiliyor ama tamamından geri çekilmiyor. Ve neredeyse günümüzdeki koşula doğru bir ivme kazanıyor. Ve işte bu hikayenin sonunda da günümüzdeki İsrail-Filistin meselesinin ana hatları çiziliyor. Hala daha bu sınırlar hareketli ama sürecin temel özeti bu olarak anlatabilirim. Yine çok güzel bir İsrail sabahında Hazreti Davut Türbesi'ne, mezarına ve Siyon Tepesi'ne doğru yol alıyoruz. Şimdi Siyon Tepesi'ne geldik. Burada 2 tane nokta var ziyaret edilecek. Bir tanesi Hazreti İsa'nın
son akşam yemeğini yediği yer. Hani şu meşhur Leonardo da Vinci'nin tablosunda resmettiği oda burada. Oda tabii bir süre sonra kiliseye çevrilmiş. Vakit geçtikten sonra ise camiye çevrilmiş. Hatta şu anda ortasında bir minber de yer alıyor. Hem Hristiyanların hem Müslümanların uğrak yeri. Şöyle akşam yemeğini ise tam arkamda gördüğünüz alanda yemiş. Buranın alt katı da ilginç. Hazreti Davut'un türbesi. Hazreti Davut Yahudiler açısından çok önemli. Çünkü aslında İsrail Devleti'nin kurucusu. Zaten Kral Davut diye adlandırılıyorlar. Ama tabii ki İslamiyet için de aynı zamanda önemli. Dolayısıyla bina gene paylaşılamayan noktalardan bir tanesi. Şu anda ise alt katına Yahudiler bakıyor. Yahudilerin ibadet ettiği bir yer. Ama her iki alanı da Siyon Tepesi'nde ziyaret edebiliyorsunuz. Hazreti Davut mezarı ve son akşam yemeği odasının üzerindeyiz. Buranın bir özelliği daha var. Burası Siyon Tepesi. Hani meşhur Siyonizm var ya, orada bahsedilen şey de aslında buraya geri dönme öyküsü. Siyon'a geri dönme öyküsü. İşte tam orada bahsedilen yerdeyiz. Getsemane bahçeleri ve Hazreti Meryem'in kabrinin olduğu bölgeye geldik. Getsemane, Hazreti İsa'nın son akşamında vakit geçirdiği yer ve aynı zamanda yakalandığı yer. Son vahilerin geldiği, Tanrı ile son kez belki konuştuğu yer. Hazreti Meryem türbesi de hemen burada. Daha doğrusu iddia edilen yer. Dünyada iki iddia var. Kimi iddialara göre Efes'te yaşıyor Hazreti Meryem hayatının son döneminde ve orada vefat ediyor. Bir diğer iddia ise burada kaldı ve vefat etti. Şu an kilise olarak kullanılıyor, bir dönem cami olarak da kullanılmış. Gidip ziyaret edebiliyorsunuz. Zeytin Dağı mükemmel bir Mescid-i Aksa ve Kudüs manzarasına sahip. O yüzden turistler buraya sık sık geliyorlar. Ama konu sadece manzara değil. Üç din içinde çok önemli nokta burası. İslamiyet'e göre, birçoklarının inandığına göre mahşer yeri burası olacak. Sırat Köprüsü buraya kurulacak. Hristiyanlar için de farklı bir önemi var. Hazreti İsa gökyüzünden yere burada inecek. İndikten sonra da aşağıya doğru yürüyecek ve Golden Gate denilen, şu anda kapalı olan kapıdan şehre girerek cennetin krallığını ilan edecek. Yahudiler için de farklı önemleri var buranın. Birincisi, Yahudiler de Mehdilerinin buraya geleceğini ve gene tıpkı Hazreti İsa'da olduğu gibi buradan yürüyüp Golden Gate'den geçerek şehre gireceğini ve kendi krallıklarını ilan edeceğine inanıyorlar. Bunun dışında Yahudiler de buranın mahşer yeri olduğunu düşünüyorlar. Buraya öldükten sonra kıyamet günü 2 tane birden Sırat Köprüsü kurulacağını düşünüyorlar. Bu Sırat Köprülerinden bir tanesi demirden, bir tanesi ise kağıttan olacak. Mala mülke değer verenler demir köprüden, ilime, irfana, bilgiye değer verenlerse kağıt köprüden geçeceklermiş. Kağıt köprü geçenleri taşıyacak, ancak demir köprü mala değer verenleri taşımayacak ve cehenneme düşecekler. Bu arada aşağıdaki vadinin adı Kidron Vadisi. Cennet Cehennem Vadisi de deniyor. Bu Sırat Köprüsü'nden dolayı zaten. Aşağıya doğru bakarsanız burada Yahudi mezarları var. Bu mezarlık dünyanın en eski aktif mezarlığı. Yaklaşık 3000 yıldır insanlar gömülmeye devam ediyor. Neden? Çünkü az önce bahsettiğim gibi Sırat buraya kurulacak, Sırat köprüleri buraya kurulacak ve Mehdi ölüleri dirilterek şehre buradaki ölülerle beraber girecek. Sonra dünyadaki diğer ölüler yeniden dirilecek. Şehire Mehdi ile beraber girebilmek adına bu mezarlığa inanılmaz bir rağbet var. Hatta mezarlardaki fiyatlar 2-3 milyon dolara kadar çıkıyormuş. O derece değerli bir nokta burası. Bu arada burada Golden Gate'i görüyorsunuz. Şu anda kapalı durumda. Bunun nedeniyle alakalı Hristiyanlar diyorlar ki Hazreti İsa geldiği zaman şehre o kapıdan gireceği için Müslümanlar kapattı. Yahudiler de diyorlar ki hem kapattı Müslümanlar buraya hem de önüne mezarlık yaptılar. Çünkü Yahudilerin Mesih'i bir kohendir ve mezarlıktan geçemez. Böylece onun şehre girişini engellemeye çalıştılar.
Tabii hep karşı tarafa Mescid-i Aksa diyorum. Aslında oranın farklı bir adı daha var. Tapınak Tepesi diye geçiyor. Tapınaktan kastımız vakti zamanında Hazreti Süleyman'ın mabedinin olması var. Ve buradan bahsediyorken hani meşhur tapınakçılar var ya, işte bu televizyonda Kurtlar Vadisi'nden Ertuğrul'a kadar birçok yerde yer alan, onlardan da bahsetmek gerekiyor. Kudüs Müslümanların elinden geri alındığı zaman Hristiyanlar tarafından, daha doğrusu geri değil fethedildiği zaman Hristiyanlar tarafından, burada Müslümanlara oldukça sert bir yaklaşım oluyor ve Müslümanlar şehri terk ediyor. Dağlık bölgelerde yaşamaya başlıyorlar. Daha sonra buraya Hristiyan hacılar akın etmeye başladığı zamansa dağlık bölgelerden geçerken Müslümanların saldırıları oluyor. Bunun üzerine de buradaki 9 tane soylu adam bir örgüt kuruyor, bir cemaat kuruyor. Ve diyorlar ki biz buraya gelen hacıların güvenliğini sağlayacağız. Kudüs Kralı'nın huzuruna çıkıyorlar. Diyorlar ki biz yemin ettik. Bundan sonra tek varlık amacımız bu olacak. Ve bu yüzden bütün mal varlığımızdan da vazgeçiyoruz. Ve bu cemaati kuruyoruz. Tabii Kudüs Kralı'nın da çok hoşuna gidiyor. Onlara diyor ki madem böyle bir cemaat kuruyorsunuz, böyle bir tarikat kuruyorsunuz, sizin yerinizde Tapınak Tepesi olsun. Burayı onlara tahsis ediyor. Yani tapınakçıların merkezi arkamızda gördüğünüz Mescid-i Aksa'nın da olduğu Tapınak Tepesi. Tabii en başta İsa'nın fakir askerleri olarak anılıyor bunlar. Sonradansa isimleri değişiyor ve tapınak şövalyeleri oluyor. Bu örgütün birkaç kuralı var. Birincisi, örgüte üye oluyorsanız hayat boyu devam edeceksiniz. Üye olduğunuz anda bütün mal varlığınızı buraya vereceksiniz ve hayatınız boyunca hiç korkmadan savaşacaksınız. Tabii en başlarda bağışlar ve örgüte üye olanların servetleriyle gitgide örgüt varlıklı olmaya başlıyor. Bir yerde de tabii Hristiyan ritüelleri, masonik ayinler vesaire çok yaptıkları için ilgi çekici bir hale geliyor. Özellikle Fransa'da çok popüler oluyor. Birçok soylu insan hayatlarını bırakıp bu örgüte katılıyor. Tabii iyi eğitimli askerlerden oluşuyor ve bir noktada savaş kuralları da iyi olduğu için çok iyi savaşçılar alıyor. İşte savaşta kuralları var. En önden bunlar gider, en son bunlar çıkar. Eğer rakip 3 kattan azsa asla geri çekilmeleri yok gibi kurallardan dolayı oldukça Avrupa'da ve dünyada şan şöhret sahibi şövalyeler oluyorlar. Her geçen gün güçlerini arttırıyorlar. Hatta bir noktada Papa bile ilan ediyor. Diyor ki bunlar sadece ve sadece bana tabidirler. Hiçbir devlete tabi değillerdir. Aynı zamanda vergiden de muaftırlar. Düşünün, çok güçlü, vergiden muaf, zengin insanlar olmaya başlıyorlar. Tabii burada başka bir durum daha gelişiyor. O zaman Kudüs'e para göndermek isteyen hacılar var. Yollar güvenli değil, bu bir sıkıntı. O yüzden yeni bir yöntem bulunuyor. Örneğin Paris'te yaşıyorsunuz. Zenginleşen bu arada şövalyeler birçok yerde tapınaklar, mabetler, binalar inşa ediyor. Siz Paris'te yaşıyorsunuz. Buraya para göndermek istiyorsunuz. Paris'teki tapınak merkezine gidip altınızı teslim ediyorsunuz. Karşında bir kağıt alıyorsunuz. Bu kağıtla da, bu kağıt sayesinde Kudüs'teki bir kişi gelip o kağıtla buradaki tapınaktan karşılığı kadar altın alabiliyor. Banka sistemini anlatıyorum. Çünkü tarihte bildiğimiz modern bankacılığı ilk tapınakçılar kuruyor. Tahmin edersiniz bu olay çok hızlı yayılıyor, çok hızlı gelişiyor ve tapınakçıların zenginliğine zenginlik katılıyor. Bir noktaya kadar inanılmaz güçlü gidiyorlar. Ta ki Kudüs kaybedilinceye kadar. Kaybedildikten sonra merkezlerini Kıbrıs'a taşıyorlar. Bir kısmı da Avrupa'ya göç ediyor. Fransa'da yaşamaya başlıyor. Sıkıntı şu: Paris'te yaşarlarken artık eskisi gibi kutsal görevleri yok. Oldukça zenginler, güçlüler, kimse dokunamıyor, hiçbir ülkeye tabi değiller. Bu hiç kimsenin işine gelmemeye başlıyor. Krallar, papa bile varlığını sorgulamaya başlıyor. Ve nitekim Fransa kralı bile tapınakçılara borçlu hale gelmiş durumdadır. Böyle olunca da bakıyor ki önüne geçemiyor, bir kumpas kuruyor. Tapınakçıların tamamını Kıbrıs'tayken Fransa'ya çağırıyor. Çağırdığı zaman da belirli iftiralarla, işte kafir olduklarını, haça tükürdüklerini ya da eşcinsel oldukları gibi iftiralarla bütün tapınakçıları tutuklatıp mal varlıklarına el koyuyor. Tapınakçıların başını ve bütün tapınakçıları idam ettiriyor. Tabii bu hikayenin sonunda ilginç bir şey var. Herkes şunu söylüyor: tapınakçılar başlarına gelecek olanı biliyorlardı. Buna rağmen Fransa'ya gittiler. Buradaki iddia ise şu: tapınakçılar olacak olanlardan kaçamayacağını anladığı zaman kimliklerini gizlemeye başladılar. Yer altına ve gizli kimliklerine çekilmeye başladılar. Sonra sadece orada göstermelik bir kısmı ölerek tapınakçılar artık gizli bir örgüt olmaya devşirdi. Ve hala daha çok zenginler, hala daha varlıklarını devam ettiriyorlar. Hatta hala daha dünyayı onların yönettiğine inananlar var. Bu arada bir diğer iddiada tapınakçıların hacıları korumak için kurulduğu değil, ahit sandığını aramak için kurulduğu ve hala da dünyanın farklı yerlerinde bu sandığı aradıklarına inanıyorlar.
Bu arada varlıkları devam ediyor mu? Buna dair birkaç kanıt da var. En azından bir zamanlar devam etmiş. Mesela İngiltere'de yerin altında tıpkı buradaki Kutsal Kabir Kilisesi gibi inşa edilmiş birebir aynı bir tapınak bulunuyor. Ve bakıldığı zaman burası bir süre gizli bir şekilde tapınakçılar tarafından kullanılmış. Tabii şu anda günümüzde ne durumdadırlar bilmiyoruz. Ama onların doğduğu ve merkezi olan yer de arkamızda uzanıyor. Bu arada Yahudi mezarlarının üzerine dikkat ederseniz taş olur. Bunun nedeni de Yahudiler buralara ibadethane olarak görüyorlar. Gelip burada ibadet ediyorlar. Ve kıyamette yaptıkları ibadetleri koydukları bu taşların şahitlik edeceğine inanıyorlar. Çok güzel bir manzarayla paylaşılamayan kadim şehir Kudüs'e veda ediyoruz. Bir başka seyahatte görüşmek dileğiyle.